Pensé que el amor era un refugio, hasta que mi padre me vio besando a ese chico en la sombra del gimnasio y su puño se estrelló contra la pared como un trueno. Eres una abominación, Fernando. Fuera de mi casa, no crío maricones, gritó, y el portazo resonó en mis huesos como una sentencia de muerte. Aquella noche, bajo la lluvia torrencial de Palma, me arrastré por las calles empedradas, jurando que el mar Mediterráneo se tragaría mi vergüenza antes de que yo volviera a rogar por un abrazo familiar. Me llamo Fernando, tengo 22 años y crecí en un piso diminuto del barrio de Santa Catalina, en Palma de Mallorca, donde el sol quema la piel pero no derrite el hielo que mi familia lleva dentro. Mi madre, una costurera de manos callosas y ojos hundidos, siempre susurraba oraciones en la cocina mientras planchaba camisas para turistas alemanes que ni siquiera le daban las gracias. Mi padre, un pescador endurecido por las olas del puerto, volvía a casa oliendo a sal y ron, con un cinturón que no dudaba en usar si mi voz sonaba demasiado suave, o si me pillaba mirando de reojo a los chicos en la playa. Tenía un hermano mayor, Miguel, que se había largado a Barcelona 2 años atrás para hacerse hombre, en una obra de construcción, y desde entonces, yo era el único blanco de sus expectativas rotas. Sé un hombre de verdad, Fernando, me repetía mi padre cada domingo, mientras comíamos paella recalentada y veíamos el Real Madrid en la tele vieja. Pero, ¿qué coño es un hombre de verdad cuando tu corazón late desbocado por el roce de una mano masculina en la ducha del gimnasio? No era que odiara mi vida antes de aquello, era que la soportaba como un peso muerto en el pecho. En Palma, la ciudad de catedrales góticas y palmeras que se mecen como promesas falsas, ser gay era como caminar con una bomba de relojería en los pantalones. La sociedad aquí, con su mezcla de catolicismo rancio y turismo liberal, te toleras y guardas silencio. Los bares de la noche gay en el puerto son un secreto a voces, pero en casa, en la mesa familiar, un roce equivocado te cuesta la cena. Yo había aprendido a disimular desde los 15, cuando besé por primera vez a un compañero de instituto en el baño del colegio y juré que nunca más. Me inventé novias imaginarias, salía con chicas del barrio solo para que mi madre sonriera y dijera, ese es mi niño, y por las noches, solo en mi habitación con vistas al mar. Me tocaba pensando en cuerpos que no podía tener, ahogando los gemidos en la almohada para que no me oyeran. Era una vida de medias verdades, de sonrisas forzadas en las fiestas del pueblo, donde los tíos se emborrachaban con sangría y contaban chistes sobre maricas que me helaban la sangre. Pero el gimnasio era mi válvula de escape. 3 veces por semana, después de las clases de contabilidad en la universidad pública, me escapaba al polideportivo de Son Gotleu, un antro sudoroso lleno de pesos oxidados y espejos empañados. Allí, entre el clan de las barras y el olor a testosterona, podía ser yo mismo por una hora, músculos tensos, ojos que se cruzaban con los de otros chicos que jadeaban en las máquinas, un roce accidental que encendía fuegos en mi vientre. Fue en una de esas sesiones cuando conocí a Alex, un moreno de ojos verdes y sonrisa torcida que trabajaba de camarero en un chiringuito de la playa. No hablamos mucho al principio, solo nos mirábamos mientras hacíamos sentadillas, y una noche, después de una cerveza compartida en el vestuario, sus labios encontraron los míos. Fue como si el mundo se detuviera, su lengua áspera contra la mía, sus manos firmes en mi cintura, el vapor de las duchas envolviéndonos como un secreto compartido. Ven a mi piso, murmuró, y yo fui, temblando de miedo y deseo, sabiendo que cruzaba una línea que no tenía vuelta atrás. Aquella noche en su cama deshecha, con el rumor de las olas filtrándose por la ventana abierta, me sentí vivo por primera vez. Sus besos eran urgentes, sus dedos trazaban mapas en mi piel que nadie había explorado, y cuando me penetró, lento y profundo, grité su nombre como una oración profana. No era solo sexo, era liberación, un sí rotundo a la parte de mí que había enterrado bajo capas de mentiras. Alex me abrazó después, fumando un cigarro en la oscuridad, y por un momento, creí que podría tenerlo todo, familia, amor, una vida sin grietas. Pero el sol salió demasiado pronto, y con él, el pánico. Me vestí a toda prisa, besé su frente y salí corriendo, prometiendo volver. En cambio, caminé directo a casa, con el sabor de él aún en la boca, ignorando el nudo en el estómago que me advertía del desastre. Mi padre me esperaba en la puerta, con los ojos inyectados en sangre y una botella de Mao a medio beber en la mano. ¿Dónde coño has estado, maricón?, espetó antes de que yo pudiera inventar una excusa. No sé cómo lo supo, quizás mi madre había visto una marca en mi cuello, o tal vez solo olió la verdad en mi sudor. Pero lo supo,
y esa certeza lo transformó en un animal herido. Me arrastró al salón, me obligó a arrodillarme y me escupió las palabras que aún resuenan en mis pesadillas: has mancillado mi sangre. Eres peor que una puta, al menos ellas traen dinero. Mi madre lloraba en la cocina, pero no intervino, solo un sollozo ahogado, como si yo fuera el culpable de su silencio. Intenté explicarme, balbuceando sobre amor, sobre ser quien era, pero el solo río, una risa seca y cruel que cortaba como vidrio. Amor, dice el invertido. Mañana te largas, o te echo a patadas al mar. No dormí esa noche. Me acurruqué en la cama, con la mochila hecha a toda prisa a los pies, escuchando el tic-tac del reloj como un verdugo. Al amanecer, con el cielo de Palma tiñéndose de rosa sobre la bahía, bajé las escaleras en silencio. Mi madre me dio un abrazo fugaz en la puerta, susurrando: perdóname, hijo, pero mi padre ni me miró. El portazo final fue el sonido más definitivo de mi vida, el cierre de una puerta, el fin de un mundo. Salí a la calle con 200 euros en el bolsillo, un cambio de ropa y el corazón hecho trizas. Palma se despertaba a mi alrededor. Vendedores ambulantes montando puestos de frutas en el mercado de El Olivar, ciclistas pedaleando hacia el puerto, el aroma de pan recién horneado mezclándose con el salitre. Pero para mí, todo era gris, un laberinto de adoquines que me tragaba vivo. Caminé sin rumbo durante horas, el sol subiendo como un hierro al rojo sobre mi nuca. Pasé por la Catedral de la Seu, su piedra dorada burlándose de mi fe perdida, y bajé hasta el Passeig des Born, donde las terrazas bullían de turistas con cafés con leche y croissants. Me senté en un banco, fingiendo leer un periódico viejo, pero las letras bailaban ante mis ojos nublados por las lágrimas. ¿A dónde ir? Miguel estaba demasiado lejos, y ni siquiera sabía mi secreto. Mis amigos del instituto eran ecos de una vida fingida. Pensé en Alex, pero el orgullo me detuvo. ¿Llamarle para suplicar un sofá? No, eso sería otra jaula. El hambre empezó a roer, un vacío que se extendía desde el estómago al alma, y con él, la rabia contra mi padre por su odio ciego, contra mi madre por su cobardía, contra mí por haber creído en un final feliz. Al mediodía, el calor era asfixiante, y me arrastré hasta la playa de Campere Antoni, donde el mar lamía la arena como un amante indiferente. Me quité los zapatos y metí los pies en el agua, dejando que las olas borraran las huellas de mi paso. Un grupo de chicos jugaba al fútbol cerca, sus risas un puñal en mi pecho. Yo podría haber sido uno de ellos, si no hubiera nacido con este peso invisible. El sol quemaba, pero el frío interior era peor, un vacío que me susurraba que no valía nada, que el amor siempre venía con facturas. Me tendí en la arena, cerrando los ojos, y por un instante, soñé con desaparecer, con que el mar me llevara como a tantos barcos hundidos en estas costas. Desperté con la boca pastosa y el sol ya bajo. La playa se vaciaba, y el hambre era un animal arañando mis entrañas. Me puse en pie, tambaleante, y caminé hacia el paseo marítimo, atraído por el olor a café y fritanga de los chiringuitos. Uno en particular, un local destartalado con mesas de plástico y un toldo raído. Parecía menos pretencioso que los demás. Café del Puerto, rezaba un cartel descolorido. Empujé la puerta, el tintineo de la campanilla como un saludo irónico, y entré en un oasis de luz tenue y aroma tostado. Detrás del mostrador, un hombre de unos 35, con barba recortada y ojos castaños que brillaban como el aceite de oliva, me miró con una sonrisa que no pedía nada a cambio. ¿Qué te pongo, chaval? Tienes cara de quien necesita algo fuerte, dijo, su voz ronca y cálida como el viento del siroco. Me senté en la barra, las piernas temblando, y pedí un café solo, aunque solo tenía monedas para eso. Se llamaba Javier, lo supe después, cuando me tendió la taza humeante y un plato con un trozo de bizcocho de almendra que no cobró. Come, que el mar no llena el estómago, murmuró, y en ese gesto simple, algo en mí se agrietó. No era lástima, era solidaridad cruda, la clase que Palma reserva para los que caen sin red. Hablamos poco al principio. Le conté que era estudiante, que buscaba trabajo temporal, él, que había heredado el café de su abuelo y lo mantenía a flote con puro tesón. Tenía manos grandes, marcadas por años de fregar platos y servir cañas, y una risa que retumbaba como olas en la cala. Mientras sorbía el café, amargo y reconfortante, sentí sus ojos en mí, no juzgando, solo presentes. La vida en la isla es dura para los que no encajan, dijo de repente, limpiando la máquina de espresso con un trapo. Asentí,
el nudo en la garganta impidiéndome más, y por primera vez en horas, no me sentí solo. Javier no preguntó por las ojeras ni por la mochila a mis pies, solo me sirvió otro café, gratis, y me dejó quedarme hasta el cierre. Cuando las luces del puerto parpadearon en la noche, me ofreció el sofá de su piso de arriba. No es un palacio, pero es seco y sin goteras, bromeó. Subí las escaleras estrechas detrás de él, el aroma a jazmín del patio filtrándose por las ventanas. Y entré en un mundo ajeno, paredes blancas con fotos en blanco y negro de veleros, una cama deshecha en el rincón, y un gato atigrado que me olfateó con desconfianza. Me tendí en el sofá, exhausto, mientras Javier preparaba una tortilla en la cocina diminuta. Duerme, mañana vemos qué haces, dijo, y su voz era un bálsamo en la tormenta. Aquella noche, soñé con mi padre, su rostro deformado por la furia, el portazo eterno. Me desperté sudando, con el corazón galopando, y encontré a Javier ya despierto, fumando en el balcón con vistas al mar. Pesadillas, ¿eh? A mí me pasa con las tormentas, comentó, ofreciéndome un cigarro. Lo acepté, inhalando el humo como un secreto compartido, y por primera vez, hablé, de Alex, del beso robado, del exilio. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas, pero él no apartó la mirada, solo puso una mano en mi hombro, firme y sin promesas. El odio de la familia duele más que un navajazo, Fernando. Pero aquí, en esta isla, el sol sale para todos. Sus palabras se clavaron en mí, no como consuelo barato, sino como verdad ganada a pulso. Los días siguientes se fundieron en una rutina frágil. Javier me dejó ayudar en el café, barrer el suelo, servir mesas, aprender a hacer un carajillo perfecto. El local era un microcosmos de Palma, pescadores con botas salpicadas de agua, abuelas pidiendo ensaimadas, turistas perdidos buscando mapas. Yo sonreía por inercia, pero por dentro, la herida supuraba. Cada noche, en el sofá, revivía el rechazo, el silencio de mi madre, la risa cruel de mi padre. Javier notaba mis silencios, pero no presionaba, solo compartía anécdotas de su vida, como la vez que su abuelo le enseñó a remar en una barca vieja, o como había perdido a su pareja en un accidente de moto 5 años atrás. El amor te rompe, pero te recompone de formas raras, decía, y sus ojos se nublaban, revelando grietas propias. Una tarde, mientras fregaba vasos, entró un cliente habitual, un tipo fornido de barba gris que bromeaba con Javier sobre el fútbol. «Oye, Javier, ¿este chaval es tu nuevo ayudante?» «Parece un poco. Delicado para este curro», soltó, guiñando un ojo. Javier se tensó, pero respondió con calma, delicado como un tiburón, «Pepe. ¿Y tú, vienes a beber o a criticar?» El hombre rió y pidió su cerveza, pero el comentario se me clavó como una espina. Esa noche, solo en el piso, le confesé mi miedo: «No quiero ser el maricón del café, Javier. No quiero que me miren así». Él se sentó a mi lado, su rodilla rozando la mía por accidente, y dijo: «Aquí no hay etiquetas, Fernando. Solo gente que sobrevive. Y tú, sobrevives de puta madre». Poco a poco, el roce se volvió intencional. Una mano en la espalda al pasar platos, una mirada que duraba demasiado mientras preparábamos la cena. Javier cocinaba como un dios pagano, paellas con conejo y caracoles que olían a tierra mallorquín, ensaladas de tomate con aceite virgen que goteaba como promesas. Cenábamos en la mesa coja, con velas parpadeando y el gato ronroneando a nuestros pies, y las conversaciones se volvían confesiones. Me habló de su juventud, de besos robados en las calas escondidas de la Serra de Tramuntana, de cómo su familia lo aceptó sin fanfarrias pero con abrazos mudos. No todos odian, Fernando. Algunos solo temen lo que no entienden. Yo le conté de Alex, de cómo su cuerpo había sido mi primer mapa al deseo, y de la culpa que aún me carcomía por haberlo usado como escape. Una noche de tormenta, con el viento azotando las persianas como un amante celoso, el lazo se tensó. Estábamos en el balcón, empapados por la lluvia oblicua, bebiendo vino tinto de una botella compartida. «Eres fuerte, Fernando». «Más de lo que crees», murmuró, su aliento cálido contra mi cuello. Me giré, nuestros rostros a centímetros, y el beso llegó como una ola inevitable. Sus labios suaves pero urgentes, su barba rozando mi piel como lija fina. No fue tierno al principio, fue hambre, rabia contenida, el choque de dos almas a la deriva. Me empujó contra la pared, sus manos explorando mi pecho,
y yo respondí con uñas que arañaban su espalda, gimiendo su nombre en la oscuridad. Caímos en su cama, cuerpos entrelazados en un baile primitivo, y por primera vez desde el exilio, sentí que pertenecía a algo real. Pero el amanecer trajo dudas. Desnudos bajo las sábanas revueltas, con el sol filtrándose como un intruso, Javier trazó círculos en mi abdomen y preguntó, ¿esto es solo consuelo, o hay más? Mi corazón se encogió, quería decir más, pero el fantasma de mi padre susurraba traiciones. No lo sé, admití, y su rostro se ensombreció, no con ira, sino con una tristeza profunda que me dolió más que cualquier rechazo. Ese día en el café, el silencio entre nosotros era un muro invisible, servíamos clientes con sonrisas mecánicas, pero cada mirada esquiva era un corte. La VKCHA me había mutado, ahora no era solo el odio externo, sino el miedo interno a perder lo único que me anclaba. Semanas después, el teléfono sonó mientras cerrábamos. Era mi madre, su voz un hilo tembloroso, Fernando, tu padre está enfermo. Ven, por favor. El mundo se inclinó. ¿Enfermo? ¿Y ahora qué, un perdón comprado con culpa? Javier me vio pálido y preguntó, pero mentí, nada importante. Esa noche, solo en el sofá, el peso me aplastó. ¿Volver? ¿Suplicar? El lazo con Javier se sentía frágil, como una cuerda raída sobre el abismo, y yo, colgando en medio. No sabía si soltarme o aferrarme más fuerte. La llamada de mi madre reverberaba en mi cabeza como un eco submarino, distorsionado por el salitre y el tiempo. Cáncer, Fernando. De hígado. Los médicos dicen que no hay mucho que hacer. Su voz se quebraba en sollozos intermitentes, pero no pedía piedad, solo mi presencia, como si mi regreso pudiera expiar el portazo de mi padre. Me quedé mirando el teléfono en la penumbra del café, las luces del puerto reflejándose en la pantalla como estrellas ahogadas. Javier entró desde la cocina, secándose las manos en el delantal, y vio mi expresión, un mapa de grietas que no podía ocultar. ¿Todo bien?, preguntó, su tono casual pero los ojos atentos, como un faro en la niebla. Dudé, el secreto que mandóme la lengua. Mi viejo. Está jodido. Enfermo terminal. Las palabras salieron roncas, como si las hubiera tragado arena. Él se sentó a mi lado en la barra, su rodilla rozando la mía de nuevo, un contacto que ahora cargaba con electricidad contenida. Mierda. ¿Vas a ir? Su pregunta era neutra, sin juicios, pero en el fondo, leí el miedo a que yo eligiera la sangre sobre el lazo que habíamos tejido en las sombras de su piso. No lo sé, respondí, y era verdad. Volver significaba enfrentar al hombre que me había desterrado, mendigar un perdón que quizás no viniera, y arriesgar el frágil equilibrio que tenía con Javier. Quedarme era traicionar la familia que, a su manera torcida, me había dado vida. El dilema me partía en dos, como las olas dividiendo la playa. Esa noche, no dormimos. Javier preparó una olla de sobrasada con huevos, el aroma especiado llenando el aire como un bálsamo temporal, y comimos en silencio, pinchando la comida más por hábito que por hambre. El gato se enroscó en mis pies, ronroneando como si supiera del caos en mi pecho. Finalmente, rompí el hielo. Si voy, ¿qué pasa con nosotros? ¿Con esto? Gesticulé vagamente entre él y yo, el gesto abarcando besos robados, noches de cuerpos enredados y mañanas de café compartido. Él dejó el tenedor, sus ojos castaños fijos en los míos, y dijo, esto no es un contrato, Fernando. Es lo que elegimos cada día. Pero si te vas y no vuelves, duele igual. Su honestidad era un navajazo limpio, sin anestesia, y respondí con un beso desesperado, mis manos enredándose en su pelo, como si pudiera anclarlo a mí con pura fuerza. Al día siguiente, el café bullía de vida cotidiana, un grupo de jubilados discutiendo sobre el precio del pescado, una pareja de holandeses pidiendo iced lattes con acento torpe, el zumbido de la máquina de café como un latido constante. Yo servía con eficiencia mecánica, pero mi mente vagaba por los pasillos del hospital Son Espases, imaginando el rostro demacrado de mi padre bajo las luces fluorescentes. Javier me observaba desde la caja, lanzando sonrisas que no llegaban a sus ojos, y en un momento de calma, me arrastró al almacén. Tómate el día, murmuró, su aliento cálido contra mi oreja. Ve, aclara tu cabeza. Yo cubro. Sus labios rozaron los míos,
un beso breve pero cargado, y salía el sol cegador de Palma, con el corazón latiendo desbocado. Caminé hasta el puerto, donde los yates de ricos anclados contrastaban con las barcas de pescadores raídas. Me senté en el muelle, pies colgando sobre el agua turquesa, y saqué el teléfono para llamar a Alex. No habíamos hablado desde aquella noche, el exilio me había aislado de todo. «Hey, ¿sigues vivo?», bromeó al contestar, su voz ligera pero con un fondo de preocupación. Le conté lo del cáncer, el limbo emocional, y el río suavemente: «Tu viejo te echó por follar con tíos, y ahora quiere que le limpies el culo». Clásico. Su cinismo me dolió, pero era verdad, ¿era esto redención o solo culpa reciclada? «Ven a verme si necesitas desahogarte», ofreció, y colgué con un nudo en la garganta, sabiendo que Alex era un capítulo cerrado, un fuego que había iluminado pero no calentado. El sol trepaba alto cuando llegué al hospital, un monolito blanco en las afueras de Palma que olía a desinfectante y despedidas. Mi madre esperaba en la sala de espera, más delgada que en mi memoria, con el rosario entre los dedos y los ojos rojos de llanto crónico. Me abrazó sin palabras, su cuerpo frágil contra el mío, y subimos en el ascensor en silencio opresivo. La habitación de mi padre era un cubículo estéril, cama articulada, monitores pitando como grillos electrónicos, y él, conectado a tubos, un esqueleto con piel apergaminada. Sus ojos, antes fieros como tormentas, ahora eran pozos opacos. «Fernando», croó, su voz un rasguño. Asentí, el rencor subiendo como bilis, pero me acerqué, tomando su mano huesuda. «Lo siento, hijo», murmuró, y las palabras fueron un terremoto. «Lo siento por el portazo, por los insultos, por criarme en una jaula de machismo tóxico». No especificó, y eso me enfureció más. Hablamos en susurros rotos, de mi infancia en la playa, de cómo el mar lo había endurecido, de cómo el miedo a la debilidad lo había convertido en monstruo. Mi madre lloraba en la esquina, pidiendo perdón por no haber intervenido, por haber elegido la paz sobre la justicia. «Eras mi niño», sollozó, y yo quise gritar, y sigo siéndolo, joder. Solo que ahora amo diferente. Pero el agotamiento nos venció, solo un abrazo torpe, promesas vagas de visitas, y salí al parking con el alma hecha jirones. De vuelta en el café, Javier me esperaba con una cerveza fría y una mirada que lo decía todo. «Cuéntame», dijo, y lo hice, vomitando el veneno acumulado, la hipocresía de un perdón postrero, la culpa de mi madre como cadenas invisibles. Él escuchó sin interrumpir, su mano en la mía bajo la barra, y cuando terminé, dijo: «El perdón no borra las cicatrices, Fernando. Solo te deja decidir si las cubres o las muestras». Sus palabras eran un espejo, reflejando mi propia guerra interna, y esa noche, en su cama, nos amamos con una urgencia nueva, no solo deseo, sino afirmación, cuerpos chocando como para sellar un pacto contra el mundo. Pero la Vica CH no se disipa con besos, se enconaba en las grietas. Los días se volvieron un tira y afloja, visitas al hospital por las mañanas, donde mi padre empeoraba y sus disculpas se volvían más insistentes: «Quédate, hijo. No quiero irme sin arreglarlo». Tardes en el café, robando momentos con Javier, cuyo tacto era ahora un ancla pero también una tentación culpable. Una noche, después de una discusión con mi madre sobre dejar el pasado atrás, llegué al piso ebrio de rabia y vino barato. Javier intentó calmarme, pero exploté: «¿Y si elijo a mi familia? ¿Me echas tú también?». Sus ojos se endurecieron, no con ira, sino con un dolor crudo. «No te echo, Fernando. Pero no puedo ser tu segunda opción». El silencio que siguió fue peor que cualquier grito. Me acosté en el sofá, solo, escuchando su respiración agitada en la habitación contigua. Al amanecer, el gato me despertó lamiéndome la mano, y encontré a Javier en la cocina, preparando café con movimientos precisos pero tensos. «No quiero perderte», admití, la voz ronca de insomnio. Él suspiró, vertiendo el líquido negro en tazas desparejadas. «Entonces no lo hagas. Pero elige con el corazón, no con la culpa». Ese día, el café se llenó de clientes habituales, y mientras servía, noté las miradas: Pepe, el de la barba gris, cuchicheando con otro sobre el chico nuevo que parece demasiado pegado a Javier. El chisme era un veneno lento, filtrándose en mi paranoia, y por la tarde, un turista ebrio soltó un comentario homofóbico al pedir su caña: «Cuidado con los maricas en este antro». Javier lo echó con una firmeza que me erizó la piel, pero el daño estaba hecho. Me sentía expuesto,
como si Palma entera supiera mi secreto y lo escupiera de vuelta. La tensión culminó una semana después, cuando mi hermano Miguel llamó desde Barcelona. Papá me contó todo. Vente a casa, hermano. Aquí hay sitio para ti. Su voz era genuina, sin juicios, pero el todo implicaba aceptar el paquete completo, familia, pasado, cadenas. Le dije que lo pensaría, pero colgué con el estómago revuelto. Javier, que había oído la conversación desde la puerta, no dijo nada, solo me abrazó por detrás, su barbilla en mi hombro, y susurró: la isla es grande, pero las decisiones la encogen. Esa noche, hicimos el amor con delicadeza, explorando cuerpos como mapas desconocidos, pero el placer estaba teñido de urgencia, como si supiéramos que el tiempo se acababa. El turning point llegó como un mazazo inesperado. Estaba en el hospital, sosteniendo la mano de mi padre mientras deliraba bajo los efectos de la morfina. Fernando. Perdóname. No quise ser como mi padre, balbuceó, y en ese momento de vulnerabilidad, vi al hombre detrás del monstruo. Un chico mallorquín aterrorizado por la pobreza, el machismo heredado como una maldición. Lágrimas mías cayeron sobre su sábana, y juré visitarlo más, reconstruir lo roto. Pero al salir, mi teléfono vibró, un mensaje de un amigo del barrio, con una foto adjunta. Era Javier y yo, besándonos en el balcón del piso, tomada desde la calle por algún chismoso. Cuidado con tu novio el cafetero, maricón. Palma habla. El mundo se derrumbó. Corrí al café, el corazón martilleando como un tambor de guerra, y encontré a Javier lidiando con Pepe y dos más, que lo acorralaban con insultos: pedazo de invertido, corrompiendo al chaval. Cierra este tugurio. Javier, con los puños cerrados pero la voz firme, respondía: largaos, cabrones, antes de que llame a la poli. Pero yo irrumpí, gritando: ¿quién coño os dais el derecho? Y el caos estalló. Un puñetazo voló, rozándome la mejilla, y Javier me empujó detrás del mostrador, su cuerpo como escudo. La policía llegó minutos después, dispersando al grupo, pero el daño era irreversible, el café vacío, el barrio susurrando, y yo, temblando de rabia y terror, dándome cuenta de que mi presencia había traído la tormenta a su puerta. Esa noche, en el piso, con la mejilla hinchada y el alma en carne viva, Javier curó mi herida con hielo envuelto en un trapo. No es tu culpa, murmuró, pero ambos sabíamos que lo era. Mi secreto, mi indecisión, había infectado su vida. Tengo que irme, dije finalmente, las palabras un veneno que me mataba al pronunciarlas. ¿A dónde? Con ellos, replicó, su voz quebrada. No a cualquier parte. Pero no puedo destruirte. El silencio fue un abismo, y en él, nos besamos por última vez, un adiós que sabía a sal y promesas rotas. Dejé el piso de Javier al amanecer, con la mochila al hombro y el corazón un puño cerrado en el pecho. Palma se despertaba perezosa, el sol tiñendo de oro las palmeras del passeig, pero para mí, cada sombra era un recordatorio de lo que dejaba atrás: su cama tibia, el ronroneo del gato, el aroma a café que impregnaba sus camisas. Caminé sin rumbo por las callejuelas del terreno, evitando el puerto donde el chisme bulliría como medusas en la bahía. El mensaje con la foto aún ardía en mi teléfono, un recordatorio digital de cómo el odio se propaga más rápido que el amor en esta isla de fachadas blancas y secretos enterrados. Llegué al hospital con los ojos hinchados y la voz ronca. Mi madre me recibió en la entrada, su rostro un mapa de arrugas nuevas, y me abrazó como si yo fuera el ancla que le faltaba. Tu padre pregunta por ti, susurró, y subimos al ascensor en un silencio cargado de historia no dicha. En la habitación, él yacía más pequeño que nunca, la piel amarillenta como el atardecer sobre el mar, los tubos un enjambre de serpientes mecánicas. Hijo, croó al verme, extendiendo una mano temblorosa. Tomé esa mano, huesuda y fría, y el rencor se derritió un poco en el calor de su vulnerabilidad. Estoy aquí, papá, dije, y era verdad, por primera vez, lo estaba, no por obligación, sino por una piedad que me sorprendía. Pasamos la mañana hablando en susurros, reconstruyendo puentes con palabras frágiles. Me contó de su juventud, de cómo había pescado langostas en las cuevas de Cala Figuera, soñando con una vida mejor para sus hijos, pero atrapado en el ciclo del machismo que su padre le había legado como herencia tóxica. Te fallé, Fernando. Pensé que el mundo te rompería si no te endurecía yo primero. Sus ojos, nublados por el dolor,
se llenaron de lágrimas, y yo, sentado al borde de la cama, dejé que las mías fluyeran libres. Me rompiste tú, papá. Pero quizás podamos arreglarlo. No era perdón completo, era un armisticio, un alto el fuego en la guerra que habíamos librado en silencio durante años. Mi madre, desde la silla, sonrió por primera vez en meses, un gesto tímido que iluminó la habitación como un rayo fugaz. Pero la reconciliación era un bálsamo temporal, el cáncer devoraba a mi padre como un fuego lento, y cada visita era un recordatorio de la mortalidad. Salía del hospital exhausto, el peso de sus confesiones clavándose en mis hombros como anclas. Regresaba al barrio de Santa Catalina, a la casa que una vez fue hogar, durmiendo en mi antigua habitación con las paredes cubiertas de pósters descoloridos de futbolistas que ahora me miraban con indiferencia. Mi madre cocinaba platos de mi infancia, arroz brut con setas y butifarrón, intentando llenar el vacío con comida, pero el silencio en la mesa era ensordecedor. ¿Y ese amigo tuyo, Javier?, preguntó una noche, su voz tentativa. Mentí, solo un jefe temporal. No podía confesar el lazo roto, el amor que había florecido en su café y marchitado bajo el escrutinio del barrio. El barrio, precisamente, era un nido de víboras. Paseando por las calles empedradas, sentía las miradas, vecinas cuchicheando detrás de cortinas de encaje, hombres en las terrazas escupiendo comentarios velados. El hijo pródigo volvió, pero con olores raros, oí una vez, y el rubor me subió al cuello como una marea. Palma, con su fachada de tolerancia turística, ocultaba un corazón conservador que no perdonaba desviaciones. Intenté ignorarlo, enfocándome en el cuidado de mi padre, acompañándolo a sesiones de quimio, leyendo periódicos en voz alta sobre victorias del Mallorca CF, incluso llevándolo en silla de ruedas al parque de Safeixina, donde los patos chapoteaban en el estanque como ecos de normalidad. En esos momentos, veía destellos del padre que podría haber sido, riendo ante un chiste malo, apretando mi mano con orgullo genuino. Eres un buen hombre, Fernando, me dijo una tarde, y las palabras fueron un bálsamo, pero también un recordatorio de lo que había perdido en el proceso. Sin embargo, la ausencia de Javier era un hueco que ningún abrazo familiar podía llenar. Soñaba con él por las noches, su risa retumbando en el café, sus manos callosas trazando senderos en mi piel, el sabor de sus besos mezclado con el de la sal marina. Me despertaba sudando, con el cuerpo ardiendo de deseo insatisfecho, y me masturbaba en la oscuridad, gimiendo su nombre en silencio para no alertar a mi madre. Por el día, evitaba el puerto, pero el destino, caprichoso como las brisas mallorquinas, me lo trajo de vuelta. Una mañana, mientras compraba pan en la panadería de la esquina, lo vi, cruzando la plaza con una bolsa de provisiones, su silueta inconfundible bajo el sol. Nuestros ojos se encontraron, y el mundo se detuvo, él, con una sonrisa tentativa que no llegaba a sus ojos. Yo, congelado con el pan quemándome las manos. Fernando, dijo, acercándose con pasos medidos. Javier. Mi voz era un hilo, cargada de todo lo no dicho. Hablamos torpemente, del café, que languidecía sin mí, de su gato, que echaba de menos mis caricias, de nada y todo. ¿Cómo está tu viejo?, preguntó, y le conté, el torrente de palabras liberándose como una presa rota. Él escuchó, asintiendo, pero la distancia entre nosotros era palpable, un abismo de 3 pasos y un océano de dolor. Si necesitas algo, ofreció, pero yo negué con la cabeza, no puedo. No ahora. Nos despedimos con un abrazo breve, su cuerpo firme contra el mío recordándome lo que había sacrificado, y me alejé con el corazón latiendo desbocado, el aroma de su colonia una mezcla de café y mar impregnándome la ropa como un fantasma. La vida CHAM se intensificó con la muerte de mi padre. Fue una noche de levante, con el viento susurrando promesas falsas por las ventanas del hospital. Mi madre y yo velábamos a su lado, ella rezando Ave Marías en voz baja, yo sosteniendo su mano mientras su respiración se volvía un jadeo irregular. Te quiero, hijo, murmuró en su delirio, y expiró con un suspiro que apagó las luces de mi mundo. El pitido plano del monitor fue el requiem final, y yo, numbedo, besé su frente fría antes de que los médicos irrumpieran con su ajetreo estéril. Mi madre colapsó en sollozos, y yo la sostuve, el rol invertido en un instante cruel. El funeral fue un ritual mallorquín de negro y silencio, misa en la parroquia de San Miquel, con incienso flotando como niebla y el sacerdote intonando salmos sobre redención. El barrio entero asistió,
hipócritas con rosarios en las manos y condolencias en los labios, pero sus ojos decían otra cosa, curiosidad morbosa por el hijo desviado que había vuelto. Miguel llegó de Barcelona, abrazándome con fuerza bruta. Lo siento, hermano. Papá era un cabrón, pero era nuestro. Enterramos a mi padre en el cementerio de San Amador, bajo cipreses centenarios que susurraban lamentos, y al lanzar la rosa sobre el ataúd, sentí un cierre agridulce, rabia por los años perdidos, gratitud por los últimos susurros de amor. De vuelta en casa, el duelo se asentó como polvo fino. Mi madre se volvió un espectro, cocinando por inercia y mirando al vacío, y yo, atrapado en el rol de cuidador, sentía el peso aplastante de la rutina. Las noches eran peores, insomnio salpicado de recuerdos de Javier, de cómo su cuerpo había sido mi refugio en la tormenta. Intenté distraerme con trabajos temporales, camarero en un bar de tapas, repartidor de folletos turísticos, pero cada calle de Palma me lo devolvía, el café cerrado por reformas, según decían, un cartel desolado en la puerta que me partía el alma. Una vez, pasé por allí de noche, presionando la palma contra el vidrio empañado, imaginando su silueta dentro, pero solo encontré oscuridad. El de Nenen alcanzó su pico cuando Miguel me confrontó. Estábamos en la cocina, bebiendo cervezas para honrar a papá, cuando soltó: oye, ¿qué pasa con ese Javier? El barrio habla, hermano. Si es verdad lo que dicen. Su tono no era acusador, solo curioso, pero el pánico me invadió. ¿Qué dicen?, exigí, el vaso temblando en mi mano. ¿Qué sois? Cercanos. Y después de lo de papá, no sé, pensé que quizás. No terminó, mi rabia estalló como un dique roto. Sí, joder. Soy gay, Miguel. Papá me echó por eso, y tú lo sabías y no hiciste nada. Él palideció, balbuceando disculpas, pero el daño estaba hecho, la verdad al aire, cruda y sangrante, en la casa que aún olía a mi padre. Esa noche, solo en mi habitación, el techo pareció cerrarse sobre mí. Llamé a Javier por impulso, el teléfono vibrando en mi oreja como un pulso acelerado. No contestó, en cambio, un mensaje horas después: te echo de menos. Pero duele demasiado. Cuídate. Las palabras fueron un cuchillo, girando en la herida abierta, y lloré hasta el alba, el cuerpo convulsionado por sollozos que sacudían las paredes. Al día siguiente, mi madre me encontró así, y en lugar de juzgar, me abrazó: lo sé todo, Fernando. Desde hace tiempo. Y te quiero igual. Su confesión fue un puente inesperado, pero el vacío de Javier era un pozo sin fondo. Semanas se convirtieron en meses, el duelo mutando en una melancolía crónica. Ayudaba a mi madre con la costura, caminaba por la playa recogiendo conchas como talismanes. Pero el lazo roto con Javier era una amputación fantasma, dolía en las quietudes, en los aromas a café que flotaban en el aire. Una tarde, impulsado por la desesperación, fui al puerto. El café había reabierto, con un nuevo cartel luminoso, y lo vi tras el mostrador, riendo con un cliente, su barba más gris, sus ojos más cansados. Entré, el tintineo de la campanilla como un veredicto, y nuestros ojos se encontraron de nuevo. Fernando, dijo, su voz un eco de lo que fue. Pedí un café, sentándome en la barra como en los viejos tiempos, y hablamos, de mi padre, de mi madre, de cómo el barrio había olvidado el escándalo en favor de chismes frescos. Te fuiste para protegerme, murmuró, y asentí, lágrimas picando en mis ojos. ¿Y ahora, qué?, preguntó, su mano rozando la mía sobre el mármol. Ahora elijo, respondí, y en ese momento, el turning point se materializó. No era una explosión, sino un susurro interno, la decisión de reclamar mi vida sin cadenas. Pero el camino no era recto. Esa noche, en casa, le conté todo a mi madre, de Javier, del amor que había florecido en su café, de cómo el rechazo familiar me había llevado allí. Ella lloró, no de vergüenza, sino de alivio compartido, y me abrazó: ve, hijo. Ama sin miedo. Al día siguiente, regresé al café, no como empleado, sino como hombre. Javier cerró temprano, y en el piso de arriba, entre sábanas que olían a nosotros, nos reencontramos, besos lentos, cuerpos redescubriéndose como islas perdidas. No te dejo ir otra vez, jadeó contra mi cuello, y yo, por primera vez, creí en esa promesa. Sin embargo, la herida no cicatriza de la noche a la mañana.
Las noches traían pesadillas de portazos y fotos virales, y Javier, con sus propias cicatrices, a veces se tensaba ante un cliente hostil. Pero en el silencio de las madrugadas, con el mar susurrando abajo, construíamos algo nuevo, no perfecto, sino real, un lazo forjado en el fuego del rechazo. La reconciliación con Javier no fue un cuento de hadas con final feliz grabado en arena mallorquina. Fue un pacto tambaleante, sostenido por besos que aún sabían a duda y mañanas donde el café se enfriaba en tazas sin tocar. Volví a trabajar en el local, no por necesidad, mi madre había vendido algunas joyas de familia para ayudarme, sino por la necesidad de su presencia cotidiana, su risa retumbando contra las paredes agrietadas, sus manos guiando las mías al moler granos de café, el roce accidental que encendía chispas en mi piel. Palma seguía siendo la misma, sol abrasador por el día, brisa salada por la noche, pero ahora la veía con ojos diferentes, menos como trampa y más como lienzo en blanco. Sin embargo, el punto de quiebre se gestaba en las sombras. Mi hermano Miguel, en una visita relámpago desde Barcelona, trajo vientos de cambio tóxicos. Llegó un sábado, con una maleta llena de ropa de segunda mano y promesas de arreglar la familia. Cenamos en casa de mi madre, paella de marisco que ella preparó con manos temblorosas, y el vino fluyó como lubricante para confesiones. Papá se arrepintió al final, Fernando, dijo Miguel, su voz espesa por el alcohol. Pero tú. Desapareciste. ¿Qué coño pasó con ese Javier? El barrio aún habla. Mi madre se removió incómoda, pero yo, harto de medias verdades, solté la bomba, pasa que lo amo, Miguel. Y él a mí. Somos pareja, joder. El silencio fue un vacío sordo, roto solo por el tintineo de los cubiertos. Miguel parpadeó, procesando, y luego soltó una risa nerviosa, venga ya, hermano. Es una fase, como cuando jugabas con muñecas de pequeño. Encuentra una chica, ten hijos, sé normal. Sus palabras fueron un eco de mi padre, y el rencor brotó como lava. ¿Normal? Como tú, casado con una que no quieres solo por el que dirán. Vete a la mierda. La mesa se convirtió en campo de batalla, platos volando, mi madre gritando basta, Miguel rojo de ira, acusándome de manchar el apellido. Salí dando un portazo, el mismo eco que había marcado mi exilio, y corrí al café bajo la luna llena, que bañaba las calles en plata fría. Javier me encontró en la puerta trasera, empapado por una lluvia repentina, y me arrastró adentro sin preguntas. Dime, murmuró, envolviéndome en una manta raída mientras preparaba un té de hierbas. Le conté todo, la cena, la explosión, el peso de la sangre que aún tiraba de mí como cadenas. Él escuchó, su rostro endureciéndose, y cuando terminé, dijo, tu hermano es un eco de tu padre, Fernando. Pero tú no tienes que ser su prisionero. Sus palabras eran lógicas, pero el corazón no obedece a la razón, me acurruqué contra él, inhalando su olor a tabaco y mar, y el llanto vino en oleadas, liberando el veneno acumulado. Los días siguientes fueron un torbellino de tensiones. Miguel se quedó en Palma una semana, para ayudar a mamá, pero sus visitas al café eran minas terrestres. Entraba con sonrisas falsas, pidiendo cañas y lanzando pullas veladas. Javier, ¿sigues con mi hermano? Cuidado, que es un poco inestable. Javier respondía con cortesía acerada, más estable que algunos, Miguel, pero yo hervía por dentro, sintiendo el lazo con mi hermano, el único que me quedaba al resquebrajarse como porcelana. Una tarde, explotó, en el almacén, mientras cargaba cajas, Miguel me acorraló. Mira, Fernando, te lo digo por tu bien. Esto de los tíos no dura. Papá tenía razón, eres débil. Vuelve a la normalidad antes de que sea tarde. Sus palabras fueron el detonante. Lo empujé contra las estanterías, latas de conserva cayendo como truenos, y grité, débil es esconderse detrás de excusas, cabrón. Yo vivo mi verdad, mientras tú finges una vida. Él contraatacó con un puñetazo que me abrió el labio, sangre salada goteando en mi camisa, y Javier irrumpió, separándonos con fuerza bruta. Fuera de mi café, espetó a Miguel, su voz un gruñido bajo. Mi hermano se marchó maldiciendo, no vuelvas a llamarme, maricón, y el portazo final fue un eco de tragedias pasadas. Esa noche, con el labio hinchado y el alma en astillas, Javier me curó en el piso, hielo en la herida, besos suaves en la frente. Perdóname, sollocé, pero él negó, no hay nada que perdonar.
Elegiste pelear por nosotros. Hicimos el amor entonces, no con urgencia, sino con reverencia, cuerpos moviéndose en sincronía lenta, susurros de «te quiero» entre jadeos, el gato observando desde la puerta como testigo silencioso. Despertamos enredados, el sol filtrándose por las persianas, y por un momento, creí en la paz. Pero el quiebre era más profundo, el incidente con Miguel reverberó en el barrio, atrayendo miradas hostiles al café, clientes habituales que ahora pedían sus cafés en otros lados, susurrando sobre el antro de invertidos. La presión se acumulaba como nubes de tormenta. Mi madre, dividida entre lealtades, me llamó llorando: «Miguel dice cosas horribles, Fernando». ¿Es verdad lo de Javier? No quiero perderte a ti también. Intenté explicarle, voz temblorosa al teléfono: «Mamá, es amor real. No como el de papá, lleno de miedos». Ella suspiró, un sonido de rendición: «Ven a casa. Hablamos». Fui, y la conversación fue un parto doloroso, lágrimas compartidas en la cocina, confesiones de cómo mi padre la había silenciado durante años, de cómo ahora entendía mi dolor. «Te apoyo, hijo. Pero el mundo no es amable». Sus palabras eran un escudo frágil, pero suficiente para seguir. El clímax se gestó en una noche de fiesta mayor en el barrio, la Nit de Foc, con castillos de fuegos artificiales iluminando el cielo y tambores retumbando como pulsos colectivos. Javier y yo habíamos planeado ir, mano a mano entre la multitud, un acto de desafío sutil. Pero al llegar a la plaza, el grupo de Miguel, amigos del barrio, beodos de hierbas, nos avistó. «Mira, los maricones», gritó uno, y el coro se unió, insultos lloviendo como chispas, botellas volando cerca de nuestras cabezas. Javier me protegió, empujándome hacia atrás, pero un golpe lo alcanzó en el hombro, derribándolo. La rabia me cegó, me lancé, puños volando, gritando: «Dejadnos en paz, joder», hasta que la policía dispersó la turba. Herido en el orgullo más que en el cuerpo, Javier se negó a denunciar: «No vale la pena. Palma olvida rápido». Pero yo no podía. Esa noche, solo en el piso mientras él dormía, el quiebre llegó, un llanto sordo, el reconocimiento de que el amor, por hermoso, atraía tormentas. Al amanecer, lo desperté con un beso y dije: «No puedo seguir así. Nos van a destruir». Sus ojos se nublaron. «¿Entonces, qué? ¿Huir?». Negué, la decisión cristalizándose: «No huir. Confrontar. Voy a hablar con Miguel, de una vez por todas». La confrontación fue en un café neutral, lejos del puerto, mesas de formica en una plaza soleada, el aroma a churros flotando como ironía. Miguel llegó con resaca y remordimientos fingidos: «Lo de anoche fue la bebida, hermano». Pero yo corté: «No, Miguel. Es odio. El mismo que mató a papá por dentro. Si no puedes aceptarme, vete de mi vida». Hablé sin filtros, de mi exilio, de Javier como salvación, de cómo la familia no era sangre, sino elección. Él lloró, balbuceando no sé cómo, y por primera vez, vi su propia grieta, un hombre atrapado en roles heredados. «Inténtalo», le dije, y nos abrazamos torpemente, un armisticio incierto. De vuelta con Javier, le conté todo, y su alivio fue palpable, un abrazo que duró minutos. Cuerpos presionados como para fusionarse. «Eres valiente, Fernando», murmuró, y en sus ojos vi el futuro, no fácil, pero nuestro. Esa noche, el clímax emocional llegó en silencio, no grites ni peleas, sino una promesa susurrada en la oscuridad: juntos, pase lo que pase. Después de la confrontación con Miguel, el aire en Palma pareció aclararse, como después de una tormenta de verano que deja el cielo más azul y el mar más turquesa. No fue mágico, las cicatrices seguían allí, rosadas y sensibles, pero ahora caminábamos con ellas a la vista, Javier y yo, de la mano en las calas escondidas de la costa oeste, donde las rocas calizas se fundían con el horizonte. El café revivió lentamente, clientes leales regresando con sonrisas culpables, nuevos rostros atraídos por el rumor de aquel sitio solidario, y yo, detrás de la barra, sirviendo con una confianza nueva, como si cada carajillo fuera un «vete a la mierda» al prejuicio. Pero la catarsis no llega sin precio. Mi madre, en su fragilidad post-duelo, tuvo un colapso. Una noche de insomnio la encontró vagando por la playa, llamando a mi padre como un eco perdido. La llevé al médico,
que diagnosticó depresión crónica, y desde entonces, las tardes se volvieron rutinas de pastillas y charlas en el salón, con tazas de tila humeando entre nosotras. Javier es bueno para ti, me dijo una vez, su mano temblorosa en la mía. No como tu padre, que amaba pero hería. Sus palabras eran un bálsamo, y poco a poco, la invité al café, sentadas en una mesa del fondo, compartiendo ensaimadas, viendo cómo el mundo fluía sin juzgar. Ella incluso bromeó con Javier sobre recetas de familia, un puente frágil pero real. Miguel, por su parte, cumplió a medias, llamadas esporádicas desde Barcelona, estoy intentándolo, hermano, y una visita donde conoció a Javier con un apretón de manos tenso pero sincero. Cuida de él, le dijo, y Javier respondió, siempre. No era aceptación plena, era progreso, un paso tambaleante en el laberinto del perdón. Pero en las noches, cuando el viento del gregal azotaba las persianas, dudaba, ¿y si fallaba? ¿Y si el lazo se rompía de nuevo bajo el peso de expectativas no dichas? El clímax de nuestra historia no fue un estallido dramático, sino una quietud profunda, como el mar en calma antes del amanecer. Ocurrió en una excursión a la Serra de Tramuntana, adentrándonos en senderos de olivos centenarios y barrancos que susurraban secretos. Habíamos planeado un día de escape, mochila con bocadillos de sobrasada, botella de vino de Binisalem, y el mapa arrugado que Javier guardaba de su abuelo. Subimos por el camino de Sacalobra, el sol filtrándose entre pinos como dedos dorados, y paramos en un mirador con vistas al valle, donde el mundo parecía diminuto y manejable. Allí, sentados en una roca musgosa, con el picnic desplegado como ofrenda, Javier sacó una cajita de madera tallada. No es un anillo, dijo, su voz ronca de nervios, pero es lo que tengo. Dentro, un colgante, una concha de peregrino pulida, grabada con nuestras iniciales entrelazadas. Para recordarte que, expulsado o no, siempre hay un hogar. Lágrimas picaron en mis ojos, no era joya, sino símbolo, un lazo tangible contra el olvido. Te quiero, respondí, y el beso que siguió fue catarsis pura. Labios salados por el sudor y el mar invisible abajo, manos explorando con urgencia contenida, el viento testigo de nuestra unión. Pero la vida, esa perra impredecible, intervino con su garra. Esa misma semana, el café enfrentó una inspección sanitaria sorpresa, el inspector, un tipo estirado con bigote de mosquetero, encontró fallos menores, un fregadero sucio, fechas caducadas, y multó a Javier con una suma que lo dejaría en números rojos. Es el barrio, masculló él esa noche, fumando en el balcón con furia contenida. Me odian por ti, por nosotros. El pánico me invadió, ¿perder el café significaba perderlo todo? Pasé días en papeleo, llamando a abogados pro bono de asociaciones LGBT en Palma, organizando una colecta discreta entre clientes. Mi madre donó sus ahorros, por ti, hijo, y Miguel envió dinero desde Barcelona, un gesto silencioso de redención. La lucha unió grietas, noches de insomnio planeando, mañanas de abrazos robados en la cocina, y en medio, un amor que se profundizaba en la adversidad. Ganamos el recurso, el inspector había exagerado, y el café sobrevivió, más fuerte, con un cartel nuevo: aquí, todos son bienvenidos. Pero el clímax emocional llegó en privado, una noche, después de cerrar, Javier colapsó en mis brazos, sollozando por primera vez. Tenía miedo de perderte, de que esto nos rompiera. Lo sostuve, sus lágrimas mojando mi camisa, y susurré: no nos rompe. ¿Nos forja? Hicimos el amor allí mismo, en el suelo del café, entre mesas volcadas y el aroma a espresso residual. Un acto de reclamo visceral, cuerpos afirmando lo que las palabras no alcanzaban. La curación posterior fue lenta, como el crecimiento de las encinas en la sierra. Mi madre se unió a un grupo de viudas en la parroquia, encontrando voz en el duelo compartido, y yo, con Javier, exploramos límites, viajes cortos a Cabrera, donde el mar era un espejo virgen, o noches de baile en los bares gay del puerto, mano en mano sin miedos. El barrio murmuraba menos, algunos incluso pedían disculpas con cañas gratis. Miguel visitó de nuevo, trayendo a su mujer, y cenamos los 4 u 8, con mi madre, una mesa llena de risas tentativas y brindis por lo que viene. Pero la catarsis verdadera fue interna, noches en el balcón, fumando y mirando las estrellas, hablando de miedos residuales. A veces sueño con el portazo, confesé una vez, y Javier respondió, y yo con la soledad antes de ti. Pero ahora, despertamos juntos.
Su mano en la mía era ancla, y en ese toque encontré paz, no la ausencia de dolor, sino la presencia de amor que lo transmutaba. Meses después, Palma se vestía de verano pleno, turistas inundando las ramblas con helados derretidos, veleros danzando en la bahía como blancos fantasmas, y el café del puerto bullendo de vida renovada. Javier y yo habíamos tejido una rutina que era Our Sanctuary, amaneceres preparando la máquina de espresso, tardes sirviendo con chistes compartidos, noches enredados en sábanas que olían a jazmín y sal. El colgante de concha colgaba de mi cuello, un talismán contra sombras pasadas, y cada vez que lo tocaba, sentía el pulso de nuestra historia, expulsión, lazo, redención. Mi madre floreció en su nueva normalidad, clases de cerámica en el centro cívico, donde moldeaba arcilla con manos que ya no temblaban tanto, y visitas semanales al café, donde se sentaba con un libro de cruz quebrada y charlaba con Javier sobre libros olvidados. Es un buen hombre, me decía, y en sus ojos veía el perdón que se había negado a sí misma durante años. Miguel, desde Barcelona, enviaba fotos de sus hijos, mis sobrinos, y en una llamada, admitió, tenías razón, hermano. La normalidad es una mentira. Venid cuando queráis. No era eufórico, pero era progreso, un hilo que unía costas separadas. Sin embargo, el deán de la tormenta persistía en momentos quietos. Una mirada hostil en el mercado de Santa Catalina, un sueño donde el portazo de mi padre resonaba eterno. Javier lo notaba, y respondía con silencios solidarios o besos que borraban fantasmas. Una tarde de agosto, con el calor pegajoso envolviendo la isla como una manta húmeda, caminamos por la playa de Strand, pies hundiéndose en arena blanca que quemaba como memoria. El mar lambía nuestros tobillos, turquesa e indiferente, y nos detuvimos donde las dunas formaban un anfiteatro natural, solo salvo por el graznido de gaviotas. Allí empezó todo, dije, señalando el horizonte donde, meses atrás, había deambulado sin hogar. Javier asintió, su mano en mi cintura, y murmuró, y aquí termina, o empieza de nuevo. Nos tendimos en la arena, cuerpos paralelos al agua, y hablamos de futuros, quizás expandir el café a una terraza con vistas, o un viaje a Madrid para ver un concierto, o simplemente envejecer juntos, con arrugas compartidas y gatos sucesivos. No eran planes grandiosos, eran anclas, promesas cotidianas contra el caos. El sol se hundía, tiñendo el cielo de naranjas y púrpuras, cuando Javier se giró hacia mí, su rostro iluminado como un icono. Fernando, ¿sabes qué es lo que más amo de ti? Negué, el corazón acelerado. Que sobreviviste al infierno y saliste con fuego propio. No te rompieron, te forjaron. Sus palabras fueron un cierre suave, y respondí con un beso que sabía a sal y eternidad, el mar susurrando aprobación abajo. Años después, recordaría esa playa no por el drama, sino por el susurro, un eco de olas que preguntaba, ¿valió la pena el dolor? Y la respuesta, siempre, sería sí. Porque en el lazo inesperado con Javier, encontré no solo amor, sino yo mismo, expulsado, sí, pero nunca más sin hogar. ¿Y tú, lector? En las calles empedradas de tu propia Palma, ¿dejarías que el portazo te defina, o buscarías el café donde el siguiente capítulo espera, humeante y real?